Puilauno klumka haino hai ketal songmungbai kipilifai no biskango lamsugo mandirati prakiseno hingke ang tini muitu plai bai abokrak songnai genorok soyakari puilan theke paithak jorate nai tongdi ang tini muitu plai tamke song hingke bayaro ang tini muitu plai no songna bagui muitu plai orok kholinaka salsa sakangoro hingke mono kaham ke muitu plai no ang sui naka hingke bairok sang muitu bokong rok bini loti rok sauna hingke plai rok norok comment khlaisadi muitu plai rok tara sakhawa sepano hingke oro ang muitu plai no ekloge thebui nai mohike dului ne nanai tabo ang rasinai bono hingke ani je ketal nai tongnai tak phano ani channel no ani YouTube channel subscribe khaiyaro hingke subscribe khaiyate bairok nongni help support nango tai loge o bell icon press bo khaya tapokdi bell icon press reke tamo je ani ketal video phai abono swkang nongni rok phaio aboni bagui no hingke muitu plai no omo hingke ang dului nai rai nabainai o jaga o hingke bairok omo hingke norok bo try khainai di muitu plai thogo markheno abokrak ba bahan bai khlainai hingke oro ang berama riya berama sara no muitu plai songnai bokrak bai hingke wngkha oro raina baikhe ang tak songna digi thalai sinai lereoui karai box nyaka gas o hingke tak thok kaham rui nanai hingke thok kaham no tungrui nanai hingke tak tungkha hingke oro chana ani chomjak tongkha ang bono sukurbui naka rwkha bono aboni yagulo rusun hingke oro hasing hingke ang khuilaui no pias hasing rusun bai bono chikon chikon khe rai rwnai hingke moso kwthang rwkha hingke bono kolui nanai kisa hingke o jaga o ang hasing rok rusun rok no khuilaui omo haike chikon chikon rai ro omo haike chikon chikon rai rwkhe tamo bahai markhe no motomo norok nangkhe ba omo haike chana muchung haike hului peda khe rui mano hingke tomato thainai raui rwkha hingke tomato no thaske kolui nai ang bono kholobai rwnai moidina bagui 2-3 minute ni bagui hingke haini hai oro 2-3 minute pore ang naikha hingke oro nugui tongkha bayaro tomato goli tongkha hingke tabuk o jaga ang swtui guri rui rwnai hingke o jaga swtui guri rwkha aboni yagulo oro doina gura jira gura hingke moso guri hingke tabuk kaham ke kolui nasinai mosala rwmani yagulo hingke tabuk o jaga o ang bokrak khikalai resinai bokrak tongmani no hingke tabuk kolui nai ang o jaga o kisa kolui nai mosla nangrui tabuk muitu plai rajak no khisoni rosinai hingke bayarok jephru pono muitu sona swkang kaham ke suinai aboni yagulo radi raui pai ta sudi hingke bwtui kwbangma wngui thanai thok lak hingke tabuk kolui kahama ke mosala bai muitu blai no jaikhe mix khlainai ang bono kholobai rwnai haini hai 2-3 minute ni bagui hingke tabuk 2-3 minute wngkha ang taisa khulugui check khlai naiphinai hingke tabuk kisa ran saka tola rogo bwtui rok je muitu ni blai ni bwtui rok tongmani hingke tik kisa ang bono 2-3 minute haini hai muruna bagui kholobai riphinai hingke oro haini hai 2-3 minute wngmukha hingke tabuk nugui tongkha bayaro thok rok bwtui ranai thok rok kasui phaibaikha hingke tabuk moidikha ang tabuk bwtui rwnai mungna bagui hingke tabuk o tui rwmani bo tui kutung swkang muthungui nadi tui thanda bo rui mano haifano tui kutung rokhe belai no chao tamokhe kamal ja mui ni bagui tui kutung puilano ang kaham o sok sok kutrui nakha hingke tabuk nai naikhe kutugui tongkha ani bwtui rwmani yagulo kahama wngui nai hingke bono tik kisa muphun pinai ang hingke tabuk o jaga o ang puila som ruia hingke tabuk ang som rui rwnai hingke som no chanai rwtui bayaro jephru phano tamokhe muitu plai kisa tamongnai kamal phano kwprap jata bagui som no chanai naidi som nango hingke bono haini hai kholobai ripinai ang bwtui rania sak bono muphunna bagui hingke o jaga ang nai naimani tabuk bwtui rankha ani kahama wngui thangkha hingke muitu blai bo moidinai kahama wngui mungkha bahai bo motom khorok khorok wngkha hingke bairang nugui tongkha bwswk kahama wngui mungkha hingke tabuk ang o jaga o haini hai kholobuinai bono tei 5 minute pore hingke gas bond khlainai mui no tiklai sinai ani mui oro ready wngkha hingke ang kaisa plate o tiklai sinai tabuk hingke nai naidi bayaro ani mui mungkha ang tini o jaga kaisa plate o tiklaika tabuk chana bagui hingke bairok norok bahai wngjaga tini o muitu blai songmung no norok jotono muitu blai chai tongkha hingke bahai ke song nog tola comment box o comment khaina tapokdi hingke bairok tebo kwtal kwtal nog bwskango tui paipinai tini tui asuk no hambai bye bye.